Nou al fer enn manze ti papa zordi, zot pran de pomdeter, enn poul blan, la, enn gro kalbas, bwem, ek ziromon. Chek teknik la, kouma nou organiz li. Premie step, zot koup zot poul koumsa. Lerla met li dan zot tempo. Kouver li, met dan peti fe, kwi pandan 3 a 5 minit. Rant dan zardin, kas inpe bred. Sa se bred tompous, la mo'nn sem inpe bann soufler, leti, zot bizin seme la. Lerla zot kas, si zot ena bwem, zot kas inpe bann bwem an exes, ena dan zot bann pie. Mwa, mo res gagn mem bwem. Lerla mo blan inn fini soufle enn kou. Tengn gaz. Get kouma li ete andan, li'nn larg so delo. Dakor. Pran tou zot legim koupe. So kalbas avan, parski kalbas pou larg delo. Mete dan zot tempo. Lerla met zot pomdeter, pomdeter la pou bwi ansam ek sa delo kalbas ki large la. Lerla zot met zot ziromon, ziromon la, li pou steam li, li osi pou larg delo anba. Pran enn gro tas, met enn kwiyer disel ladan, vir li bien. Sa gro tas delo la, zot met li ladan. Samem tou, hein, nou pena pou pran delo pou amenn li ziska lao, non, hein. Samem delo pou steam partou la. Met dan sa dife la, les soufle kat fwa. Bon, zot pran trwa lamok diri, zot fini lav li, zot met li ladan, met enn disel. Mwa, mo pou servi kat lamok pou de zanfan. Zot pou enn sel zanfan, zot kapav servi de lamok. Dakor, zot met enn sel pinse disel, zot. La, nou les nou diri kwi dan sa fe la. Met enn pe fini soufle kat fwa. Get kouma li ete andan, nou trouve inn larg boukou delo. Korek? Aster zot ena zis pou kraz sa mixtir la. Anmemtan, zot diri pe kwi. Bon, li preske fini trwa kar kwi, get inn sek delo. La, zot met zot inpe delo ladan ankor. Lerla, zot pran zot bred. Sa se bred ki nou ti gagn dan zardin. Dakor? Zot met li lao. Pa gagn traka zot, li pou kwi li. Melanz li bien andan. Ok. Lerla zot kouver li. Les li kwi 5 minit koumsa. Anmemtan, kraz sa. Ala, la nou fini kraz li, get kouma li vini. Aster nou diri inn preske fini kwi. Kifer nou met sa bred la dernie la ladan, pou ki bred la li gard so saver. Si zot met li o koumansman, bred la pou perdi sa saver la, pou vinn zonn. Aster nou al kraz nou diri. Ala, la mo diri inn bien kraze, get so texture kouma zoli. Aster zot pran zot paste dan tempo, zot melanze ansam. Melanze bien, melanze bien. Store, met dan zot frizider, zot garde. Ala li la, li pa difisil pou fer enn manze zanfan. Tou bann kamarad, seki pe al marye, anvi gagn zanfan, zot pou bizin pas dan sa bann step la. Zordi, nou pa'nn met boukou lagres ler nou kwi, parski nou servi poule blan. Dakor? Me ler zot sof manze la, zot donn zot zanfan manze, met enn tipe diber ar li, enn tipe Yoplait ar li, san sanz gou la. Bann zenn, sa se enn travay 1 er tan 30 minit. Zordi, mo'nn dir madam, be nou al promne, fer enn letour kot twa, nou vini. Me nou ena pou kwi sa manze la. Nou ena pou kwi nou manze osi. Alor mwa, mo met lapat, mo organiz premie travay, li, li fer deziem travay. Lerla nou resi gagn sa letan la pou sorti, pou al fer enn letour, al kas enn poz kot enn fami vini. Si twa zom, to pa pou met lame dan lapat, fer sa bout travay la, li pou difisil pou twa, pou to sorti, fer to zanfan fer enn tour par la. Parski to letan pou al fini dan lakwizinn, to madam pou al fatige ar louraz. Zenn, marye, se pa enn zwe, esey met lame dan lapat, fer to koup grandi dan plas to koup rekil par deryer. Mwa se Petit Anis de Grand Groupe, keep like nou, keep follow nou. Mo trouv twa dan mo lot reset. Bye bye, ciao. Ek mo espere to pe lav to lame kouma enn bon papa, kwi bon manze, donn to ti bebe manze. Ale bann zenn.